Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı teleseyircilerimiz! Biz sizni cian yürekten Bizim Qadınlar Alemi programmamızda selâmlaymız ve mubarek cuma künümiznen de hayırlaymız. Bu künde çoqça dua etmege unutmañız, sevgili Peyğamberimizge salâvatlarnı ketirmege de unutmañız. Ve bugün biz, adet üzre, bizim din ocamız ile pek güzel ve pek meraqlı bir mevzu aqqında laf etecekmiz. Ve bugünki bizim mevzumız, bala şahsiy alanıdır. Yani şahsiy alanı ne demek? Bu şahsiy alanı nasıl bir şekilde biz tertipke ketirmek kerekmiz ve onıñ müimligi bala içün nasıldır? Bu aqta bizim din ocamız ve bala terbiyecisi bizge añlatacaq inşallah. Ve bugün bizim studiyamızda Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ din ocası Zenife oca Seyitmamut bulunmaqta. Hoş keldiñiz, Zenife ocam, selâm aleykum. Hoş kördik, ve aleyküm esselâm, sağ oluñız. İnşallah, bugün biz bala alanı aqqında laf etecekmiz ve menim birinci sualim şöyledir, acaba bala şahsiy alanı aqqında biz nelerni añlamaq kerekmiz? Şimdi şahsiy alan, bala şahsiy alanı degenimizde biz neni evelden bilmek kerekmiz? Er insannıñ şahsiy alanı olğanı kibi, balanıñ da bir şahsiy alanı mıtlaq olmalı. Şimdi misaller üzerinde keçeyik. Balanıñ şahsiy alanı degende ne ola bile? Bu işte onıñ yatağı, onıñ oyunçaqları, oyun oynağan yeridir yani. Bu onıñ şahsiy alanı, şahsiy yeri, mekânı dep saya bilemiz. Ve bu yerde bu bala bu yerniñ saibidir. Bu yerde intizam-nizam bu balağa bağlıdır. Yani bu bala mında bir saip olaraq tanınmalı, is etilmeli. Şimdi balanıñ şahsiy alanını da içinde, yani qalbinde de bir boşluq degil de, aynı bu şahsiy alanı olması kerek. Bala bu yerde özüni istegeni kibi, yani biz, elbette, bir örnek olamız, bala istegeni kibi areket etsin, bunı yapmaq içün onıñ şahsiy alanı olmaq kerek. İstedi biraz raatlandı, istedi işte oynadı, istedi bilmem. Daa büyük olsa, onıñ şahsiy odası, yani bu şahsiy alan sayıla, onıñ şahsiy işte ders yapqan yeri, aynı bu onıñ şahsiy alanı sayılmaqta. Ve büyükler tarafından mıtlaq ne yapılması kerek? Sayğı duyulması kerek. Bu yer endi büyüklerniñ degil, bu balanıñ. Ve o odağa ya da o yerge kim kirip çıqacaq, neler yapacaq, bu balanıñ razılığınen, isteginen, izini ile yapılması kerek. İşte o zaman bala ne yapacaq, özüni daa raat issetecek, daa emin olacaq. Bu yerniñ saibi olmasınen kelecekte bala ne yapacaq, özüni idare etme, Bu pek güzel bir şeydir, çünki biz şimdiki misallerde köremiz, insan büyük ola, 30-40 yaşında ola, amma özüni idare etip olamay. Bu nege bağlı? Balalığında bu temel qoyulmağan, afsus ki, bu temel qoyulmağan. Nasıl da bağlı er şey. Ebet, er şey o qadar bağlı ki, kelecek nesillerge yetkizek qadar. Bir bağı bar. Ve soñra, işte, ana-babası köre, ne dey, e, sen idare etip olamaysıñmı, dey, bilmem neler dey. Lâkin bu temel qoyulmadan, neticesi, devamı aynı böyle olacaq. Ve biz şimdi bu mekânnıñ, şahsiy yerniñ nesini kördik, emiyetini kördik. Bu şey meydanğa ketirilse, diger er şeyniñ bir tertip, nizam içinde keçmesini temin etecegini biz güzel bir şekilde köremiz. Ve balalarnıñ da areketlerinden köreceksiñiz ki, bala ne yapa, işte bu yerni saiplene, o yerde işte belli bir vaziyetlerde, işte meselâ, onıñ bir şeyge canı sıqıldı, bilmem ne, anda kirdi, o işte oynadı, özüne keldi. Yani bu da onıñ, yani o onıñ yeridir. İşte bunı biz unutmamaq kerekmiz ve insannıñ, yani daa çoq balanıñ işte içinde, bu qalbinde imkân olmaq kerek, bir fikir olmaq kerek. Bala bunı körmesinen ne yapa? A, işte dey ki, bu menim özüm ile, Allah ile qalacaq bir yerimdir. Başta özüm ile, çünki bala özü tek başına qala ve bizge er daim yardım etken kim bar? Allahu Teala bar. Ve bala bu bağnı anda qura bile. İşte, daa büyük bir çağında ne yapa bala? Belli bir sıqıntısı olsa ya da Allahtan bir şey istese gizli bir şekilde, biz bilemiz ki, bu bağdır, Allah ve qulu arasında. İşte, bu küçük Qul da Allah ile bir bağ qurmaq istedi ve ne güzel onıñ o yeri bar, şahsiy alanı bar, anda raatça. İç kimseden çekinmeden yapılacaq bir duası bar ve böyleliknen biz ne bu sualden, yani şahsiy alan ne demektir sualine biz böyle cevap beremiz. Yani bu yer balanıñ özünen qalacaq bir vaqtı ve daa çoq Allah ile quracaq bir bağını qaviyleştirecek bir yeri dep cevap bere bilemiz ve inşallah er balanıñ böyle bir fırsatı olacağına işanamız. Amin, inşallah. Pek güzel bir mevzunı kerçekten de biz siznen seçtik. Allah sizden razı olsun. Men eminim ki, bütün ana-babalar pek faydalı olur bu mevzu. Çoq sağ oluñız, Zenife ocam. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim er zamanki Diniy nasiatlar rubrikanı beraber seyir eteyik. Kâinatnıñ yaratıcısı ve saibi Allahu Teala barlığı aqqında bilinmesi, ibadet ve itaat etmeleri ve bir halife olaraq dünyanı yaraştırması içün canlılarnıñ eñ şereflisi olğan insannı yaratmağa murad etti. Daa başqa yaratqanı ve tek ibadet ile vazifelendirgeni meleklerge bu ilâhiy iradesini şöyle açtı, Hatırla ki, Rabbin meleklerge, Men yer yüzünde bir halife yaratacam dedi. Olar, Seni hamd ile añğan bizler bar eken, yer yüzünde fesat çıqarğan, qan tökecek insannı halife olaraq tayin etesiñmi? dediler. Allahu Teala da olarğa, Siziñ bilip olamaycağıñıznı men bilirim dedi. Baqara suresi otuzıncı ayet-i kerime. Allahnıñ bu ifadesine cevap olaraq melekler, Ya Rab, Seni nuqsan sıfatlardan tenzih etemiz, Seniñ bizge ögretecekleriñden başqa bizim bilgenimiz yoq, şübesiz Alim ve Hakim ancaq Sensiñ, dep Allahu Taalanı tesbih ve tenzih ettiler. Meleklerniñ Allahqa ne içün bir halife yaratmaq istegenini sual bermeleri oña qarşı kelmek içün degil de, insannıñ yaratuv ikmetini ögrenmek içün edi. Azreti Ademden soñ onıñ nesilden kelecek er bir insannıñ yaratıluvı ise ayet-i kerimede şöyle añlatıla, Soñ o nutfeni, bir alâqa, yapışqan ve döllengen yımırta yaptıq, o alâqanı bir mudğa, çaynanğan et, alına ketirdik, soñ çaynalğan etni ise kemiklerge çevirdik, bu kemiklerni etnen qapladıq, soñra onı başqa bir yaratılışnen insan olaraq meydanğa ketirdik. İşte yapıp yaratqanlarnıñ eñ güzeli olğan Allah pek yücedir. Müminun suresi on dörtünci ayet-i kerime. Tıp ilimi bu bilgilerni ancaq bu asırlarda keşf etti. Quran-ı Kerimde ise Allah insannıñ yaratıluv devirlerini 1400 sene evvel ilmiy kerçeklernen beraber iza etti. Sizni ondan, topraqtan, yarattıq, kene sizni o yerge qaytaracaqmız ve bir kere daa sizni ondan çıqaracaqmız, Taha suresi, 55-nci ayet-i kerime. İnsan topraqtan yaratılğanı içün topraq içindeki vasıflarına saiptir. Topraq bazan quru, sıcaqqa yanğın, suvğa zarurlı olğan maddedir. Bir mevsimi devamında qışnıñ suvuqlarına dayanır, bol baar yağmurları ile tekrar tirilir, sayılamaycaq güzellik, renk, qoqu ve aenkli bir ilâhiy qudretini kösterir. İnsannıñ da toprağa beñzegen taqdiri bardır. Ayatı devamında öz istek ve arzularınıñ yerine ketirmek içün oğraşır, nefsini raatlamaq içün elinden kelgeni qadar çalışır, tek nefis manialarını eñgen soñ güzellikke erişir. Zenife ocam, menim endi nevbetteki sualim şöyledir, acaba balanıñ bir şahsiy meydanı, yeri olğanında, onda böyle nasıl bir tabiat çizgileri peyda ola bile? Şimdi şahsiy alanımız, aynıqsa balanıñ şahsiy alanı degende, mında biz birden ferdniñ, bir insannıñ tabiat çizgileri olmasını birden hatırlaymız ve aynı zamanda olar teñ kelmekte, parallel bir şekilde keleler. Ve mında balanıñ böyle bir tabiat çizgileri ola bile, yani bala ne yapa, saiplene, güzel bir şekilde idare etmek, oña saip çıqmaq kibi tabiat çizgisi pek güzel bir şekilde mında meydanğa kele. Onıñ yanında ne bar? Onıñ yanında biz köremiz ki, bala, a, saip çıqtı bu şeyge, pek güzel, onı temizlemek bar, onı güzel bir şekilde idare etmek bar, onda belli bir qanun-qaide qurmaq bar. İşte bu belli bir lider. tabiat çizgilerini de meydanğa ketirecek bir yerdir, bir alandır. Aynı zamanda özüni açacaq bir, yani belli bir ferdlikni, liçnost, meydanğa ketirecek bir mekân bar ve böyleliknen kelecekte güzel bir ve muvafaqiyetli bir ayatnı yaşamaq içün, örnekli bir musulman olmaq içün bu yer eñ güzel bir şekilde, yani bu fertlikni açacaq bir yerdir. Ve biz şeyni, neni hatırlamaq kerekmiz? Meselâ, biz bilemiz ki, Peyğamberimizniñ, salâllahu aleyhi ve sellemniñ, ayatında balalarnen olğan pek güzel bir munasebeti, e, işte, onı, balalarnı körgende toqtap selâm bermek. İşte, ne güzel bir fertlik çizgisini, tabiat çizgisini ne yapa, balada uyandıra. İşte, biz de bu ne yapamız, Peyğamberimizniñ sünnetine riayet etip, onıñ bu adımlar yapıp, balada bu fertlik duyğularını uyatamız. Böyleliknen bala özünde ne ola, eminligi peyda ola, özgüveni peyda ola ve böyleliknen bala, işte, kelecekte güzel bir, bilmem, işte, şirketlerni idare etecek bir vaziyetke kele ve onı raat bir şekilde yapa. Ne içün? Çünki balalığında o kerekli bir temelni aldı. Ve biz de bunı Peyğamberimizniñ ayatından da köre bilemiz. Şimdi balağa adı ile Ne yapamız? Hitap etemiz, meselâ. İşte, onıñ bu yeri oldı ya, şahsiy yeri. Şimdi anda belli bir nizam-intizam bar. Oña biz uymaq mecburmız. Ve ne yapamız? Balağa adı ile hitap etemiz. Bala öz adını eşitmesinen eminlik peyda ola, e, ve, işte, menim adım bu ve böyleliknen bu menim, yani maña hitap eteler. Bu yerde olğan şey menim mesüliyetimde, e, yani, işte, Biri menim alanıma kirse, mında ne ola, işte, dağınıq olsa, bilmem, oyuncaqlar dağınıq olsa, anam ya da babam, ya da, işte, menim misafirim ne yapa, bassa, ayağı, işte, yaralanır, bilmem, bir şey olur. Bala bu mesüliyetlikni özüniñ üstüne ala. Ve biz de, büyükler, ne yapamız, balağa bu mesüliyetni almağa yardımcı olamız. İşte, eñ Müim bir tabiat çizgisi, işte, bu mesüliyetli olmaqtır. Onıñ da, elbette, bir derecesi bar, doğrumı? Biz bunı, bunı belli bir qararnen, miqdarnen yapmaq kerekmiz. Böyleliknen bala ne yapa? Eñ güzel bir şekilde şahsiy alanında nizam-intizam qura, qanun-qaidelerni qoya, işte, musafirlerinden mesül olğanını añlay. Ve bu mesüliyetni yerine ketire. İşte, öz, ebet, pek acayip bir şey, musafirlerni qabul etmek te, meselâ, bu dinimizde ne güzel bir tabiat çizgileri deymiz ya, işte, bu ne güzel bir tabiat çizgi, musafirçenlik, Allah tarafından, işte, bol bereketi olacaq, inşallah. Kelecek endi aile qurmasınen, oğlan olsun, qız olsun, aynı şarttır, yani, bu Peyğamberimizniñ sünnetidir. İşte bunıñ kibi şeylerni bu şahsiy alan yardımı ile biz ne yapamız? Meydanğa ketiremiz ve er ana-baba içün, qartana-qartbaba içün buña sayğı duymaq ve o tabiat çizgileriniñ balada bu tabiat çizgileriniñ yerine kelmesini temin etmek, bu er birimizniñ, yani boyun borcumız, biz de inşallah oña riayet etecekmiz. Zenife ocam, endi bir balanıñ şahsiy meydanı, alanı olğanını müimligini biz pek yahşı añladıq. Faqat bu nizam-intizamnı qorumaq içün bu mesüliyet kimde acaba? Ebet, ne güzel bir şekilde biz evelden aytıp keçtik ya, işte, balağa bir alternativa berilecek, bir eline bir imkân berecekmiz diye. İşte bu, tamam bu sualimizniñ cevabı ola, ne ola? Balada. Mesüliyet balada, intizam ve nizam qurmaq bu balanıñ boyun borcunı kibi dep saya bilemiz. Ne içün? Çünki biz dedik ki, işte baq, balam, bu seniñ mekânıñ, bu seniñ yeriñ, bu yerde sen istegen bir şeyde areket ete bilesiñ, lâkin Biz bilemiz ki, bir musulman olaraq belli bir edep bar, özüni alıp barma, belli bir şeylerni qullanma edebi ve aynı zamanda onıñ mesüliyeti, bizden esap sorulma mesüliyeti bar. İşte biz bularnı ne yapamız, birer-birer sayamız, bir not yapamız özümiz içün ve deymiz, bu seniñ yeriñ, sen mında, sen buranıñ saibisiñ, bu yerde sen işte istegen bir tertipni qura bilesiñ, lâkin bil ki, sen bundan sorulacaqsıñ. Ve bala eñ güzel bir şekilde, işte, belli bir oyuncaqlarnıñ saibi ola, işte, belli bir oyuncaqlar bu yerde qullanıla, işte, oyuncaq sepeti mında qullanıla, bu yerde, bu köşede, bu odanıñ bu köşesinde tura. Ve bala öyle bir güzel bir şekilde saiplene ki, ve aynı zamanda biz neni köre bilemiz, bala bu mesüliyetni körmesinen pek güzel bir şekilde er yerni toplamağa başlay, er yerni, işte, musafir davet etmege başlay ve biz köremiz ki, nizam-intizam bala tarafından quruldı ve bala mında mesüliyetlikni kördi. Aynı zamanda ana-babası, elbette, endi mında bir fırsat berse balasına, işte, balanıñ yerinde oyuncaqlarnı toplamamaq, doğrumı, biz bunıñ kibi şeylerni ya da bilmem, işte, belli bir oyuncaqlarnı dağıttı, üstüne bastı, biraz yaralandı. Biz onı Birden, işte, ana, öyle oldı, böyle oldı dep, balanıñ üstüne bağırmağa başlaymız. Yoq, öyle bir şey olamaz. Balağa biz ne yapamız? Añlatamız. İşte, mına, kördiñmi, bu oyuncaqlar bu yerde dağılğanı içün sen onıñ üstüne bastıñ ve belli bir yaranı qazandıñ. Bunı yapmamaq içün seniñ nizam-intizamıñ bar. Bu seniñ yeriñ. Biz ne yapamız? Aynı zamanda balağa hatırlatamız. Böyleliknen bala bunı añlayıp, Güzel bir nizam qura ve dey ki, a, işte bu menim yerim, men bundan mesülim. Bu yerde olğan nizam olmasa, qurulmasa, tek başqalarına degil de, maña zarar ete, menim ruhiy alanıma, menim, işte, bedenime zarar ete. Onıñ içün eñ müimi, mesüliyet qazandırmaq. Bala bu mesüliyetni añlay ve onıñ yanında biz ne köremiz? Nizam-intizam. Bu birlikte oldumı, Pek güzel bir şekilde bir alan peyda ola ve em ana-babası raat, em bala da kelecek mesüliyetli, daa mesüliyetli bir ayatqa azırlıqnı köre. Kerçekten de pek müim bir şeylerni añlattıñız, çoq sağ olun, Zenife ocam. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim er zamanki Diniy nasiatlar rubrikanı beraber seyir eteyik. Dua arapçadan çağırmaq, birisine haber bermek, onen irtibat qurmaq manalarına kele. Esas manası ise qulın Allahqa yalvarması, içni tökmesi, ihtiyaclarını tilge ketirmesi demektir. Dua imanımıznıñ eñ müim köstericilerden birisidir. Dua Allah ile qul arasında quvetli bir bağdır. Başqa bir ifade ile, dua qulnıñ tüşünceleriniñ Allahqa arz etilmesiniñ şekilidir. Qul özü yapamaycaq ya da arzu-istegini er şeyni mıtlaq Yüce Rabbimizden istemeli. İşte bu istekniñ adı duadır. Dua imannıñ eñ parlaq bir köstergici olğanı kibi, aynı zamanda da qulluqtır, ibadettir. Atta Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve selâmnıñ sözünen o ibadetniñ özüdir. Dua qulunıñ işareti ve bir ibadet olğanına köre tek insanğa ait bir şey degildir. Kâinattaki bütün mahlüqlar, canlılıqlar onen bağlıdır. Topraqqa atılan bir urluq çatlamaq, başını topraqtan çıqarmaq ve küneşke doğru çiçek açmaq içün dua eter. Amma biz onıñ tilini añlamaymız. Yımırtalarnıñ üstünde oturğan quş yavruları içün dua eter, amma öz tilinde. Terekler mevsimi kelgeninde meyva bermek içün dua eterler, amma insan bunıñ farqında degildir. Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz şöyle buyura, Kâinatta iç bir şey yoqtır ki, hamd ile Allahnı tesbih etmesin, Onı añmasın, Oña dua etmesin. Faqat siz olarnıñ bu tesbihlerini, zikirlerini, dualarını añlamazsıñız. Kene de Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ayvanlarnıñ öz tillerinde Allahnı añğanlarını ayta. Bundan körüne ki, sadece insanlar dua etmeyler. Bütün mahlüqat, bütün varlıqlar, canlılıqlar öz tilinde Rabbimizge dua eteler. Zenife ocam, biz ise subetimizni devam etemiz ve bala meydançığı, bala şahsiy alanı aqqında laf etemiz biz. Acaba bir ana-baba bu şahsiy alanı yerine ketirmek içün nelerni yapmaq kerekler? Şimdi pek güzel bir sual oldı. Çünki ana-babalar bunı añlamaq kerek. Bizim qarşımızda balamız bar, bu Allahtan berilgen bir emanettir, biz bunı pek güzel bir şekilde bilemiz. Lâkin bu balanıñ bu emanetniñ nesi bar? Aynı zamanda istekleri ve ihtiyacları. Olarnı yerine ketirmek bizim boynumıznıñ borcudır ve balalarğa bunı añlatmaq, aynı zamanda, işte bunı yapmaq içün şahsiy alannı temin etemiz. Deymiz ki, işte, er insannıñ olğanı kibi, seniñ de belli bir ihtiyaclarıñ bar. Oynamaq ihtiyacıñ bar, işte, raatlanmaq ihtiyacıñ bar. İşte bu seniñ yeriñ, kel beraberlikte bu yeriñi, bu şahsiy yeriñi donatayıq. Meselâ, bala özüne seçe, işte, bilmem, belli bir tüsler, renklerni seçe, doğrumı? Bu, bilmem, yatağınıñ üstünde olanlar bu renkte olacaq, işte, duvarı atta belki de bu renkte olacaq. Atta bala özüniñ elbisesini, urbasını seçkende belli bir renklerni seçe ya da belli bir seçimde buluna. Ve böyleliknen bala öz qararını köstere, öz eminligini köstere ve öz seçimini yapa. Biz ise birinciden bu añlayışımıznı ne yapamız? Başlarımızda, qalplerimizde qoyamız, tillerimizde zikir etemiz ve balağa bu yerni temin etemiz. Ondan soñ balanıñ alğan qararlarına, aynı zamanda bu mekân seniñdir dedik ise, bu balağa o yerde qurğan intizam, nizamına sayğı duyamız. O alğan qararlarğa sayğı duyamız. Onıñ istegi olğanınen biz anda kiremiz ya da birini kirsetemiz, ya da onıñ istegi olmasa, kirsetmeymiz, ya da oña belli bir tabiat çizgilerini aşlamaq içün, işte, musafirçen ya da, bilmem, paylaşmaq kibi, merhamet kibi duyğularnı añlatamız ve onıñ rizasını qazanıp, soñ biz belli bir areketlerni yapamız. Yani eñ müim şeyler nedir? Şahsiy yerini temin etmek ve anda belli bir nizam qurulğandan soñ özümizniñ issesini qoşmamaq, yani ne kibi şeyde qarışmamaq issesinde, ebet, qarışmamaq issesinde, amma onıñ yanında yardımcı olmaq, bu er vaqıt olması kerek bir şeydir, yani büyüklerniñ yardımcı vazifesini becermek. İç bir vaqıt bu balanıñ yerine yapmamaq, işte onıñ seçimine qarşı çıqmamaq, işte, ya da belli bir, eger de siziñ seçimiñiz daa da yahşı olsa, balanıñ sağlığı içün, işte, bilmem, bunıñ kibi şeylerni, e, içün biz ne yapamız? Añlatamız. Böyleliknen aynı rizasını qazanıp, güzel bir şekilde bu meydannı yerine ketiremiz ve areketke ketiremiz aynı zamanda. Böyleliknen biz bunı ne yapamız? Özümizge not alamız ve güzel bir şekilde deymiz ki, bu balamnıñ yeridir ve biz oña sayğı duyayıq, biz oña berdik onı, o oranıñ saibidir ve biz bunı özümiz de añladıq ve añlaşma bir şeklinde qarşımızda büyük bir insan olğanı kibi, yani qarşımızda bu büyük bir insan olğanda nasıl biz davranamız, nasıl bir duyğularına, isteklerine, ihtiyaclarına sayğı duyğanımız kibi, sayğı köstergenimiz kibi, balamız olğanımız vaqıt aynı zamanda aynı duyğularnı besleyik ve er daim yardımcı olıp, güzel bir neticelerge irişeyik, inşallah. Amin. Çoq sağ oluñız. Zenife ocam, bir ana-baba bu balanıñ şahsiy alanına istemeden nasıl bir şekilde tesir ete bile? Şimdi istemeden olsun, isteden olsun ya da añlayıp añlamadan olsun, ana-baba balanıñ işte bu qurğan yerine, bu meydanına tesir ete bile. Şimdi balamı qorçalamaq bir de bir şeyden, o bala inkişaf ete, belli bir suallerni bere, belli bir areketlerni yapa ve ana-babanıñ közünde bu sanki bir havflıq kibi peyda ola ve dey ki, a, menim balam şimdi yaralanacaq ya da bilmem ne yapacaq. Amma biz onı kontrol, ziyadesinen kontrol etmemek kerekmiz. Yanında olıp, bir ne yapamız, közetemiz, bunı biz baqamız ve belli bir ihtiyacları olsa, yardımcı, bir yardımcı vasfında kelemiz onıñ, balanıñ yanında ve yardım etemiz. İşte, istemeden tesir etmek degenimizde, pek aşırı bir derecede balanıñ yanında olmaq, aşırı bir derecede yardım etmek istemek kibi, bu bizim içün yardım sayılır, sanki közümizde kele, lâkin bala içün bu onıñ, işte, Allah bergen bu duyğularını, isteklerini. işte, bilmem, söndürme kibi bir şey ola. Çünki biz bilemiz, Allah er insanğa doğmasınen belli bir imkânlar bergen, belli bir, işte, areket yapma, işte, bilmem, tüşünme ve diger areketlerni meydanğa ketirme imkânını bergen, böyle bir küçüni bergen, e, elhamdülâ, ve bala da aynı bu Allah bergen küçü ile yerine ketirecek bir çoq şeyi bar. İşte, onıñ içün biz bunı bilemiz ve riayet etemiz, yardım etmek niyetimiz olsa, onıñ yanında zarar bermemek kibi niyetimiz mıtlaq olmalı. Onıñ içün buña diqqat etip, güzel bir şekilde balalarımız ile dost olayıq, arqadaş olayıq. Amin. Çoq sağ oluñız, programmamıznı yaraştırdıñız, pek müim şeylernen biz ile paylaştıñız. Çoq sağ oluñ, Zenife ocam. Böyleliknen, sayğılı teleseyircilerimiz, bizim programmamız soñuna yetmekte. Ve añladımız ki, Yüce Rabbimiz tarafından balaçıqlar bizge berilgen büyük bir emanettir, olarğa güzelce baqmaq kerekmiz ve böyleliknen, eger olarnıñ şahsiy alanlarına diqqat etsek, kerçekten de güzel neticelerge erermiz, inşallah. Böylece, biz siznen kelecek programmamızğa qadar sağlıqlaşamız. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.